Good evening, brothers and sisters in the Lord. May bagarabi kada kayo aming kakabsat. Welcome again to our lifeline topic. So that kakabsat, we will still be discussing on that last topic tayo which was delivered to us by Kuya Angelo. Okay, so pagsasaritaan tayo kakabsat, it's about living alive in Christ nga masarakan ije 1 Peter 3:18. Okay, so welcome again kakabsat as we will be continuing this settle down. No, da pwede gitihan tayo nga na-invite kakabsat. Please send the link kada giti kakabsat tayo tapno amuda pa nga unag ni Christ just as you are doing at this moment. Sige kakabsat, Maurugita nga Roden, let us start this by acknowledging the presence of our living God. Let us pray. Ayabakman ni Ate Menchi for the opening prayer. Okay, let us pray. Agdumog tayo and let's feel iti presence ni God. O Apo Dios nga nasantuan ken managayat, agyaman kami manen. O Apo kadeting oras nga inpaay mo kada kami. Agyaman kami o God iti grasya ken ayat nga ipapaay mo kada kami. Kita nga gundaway o Apo si kakadi iti mangted kanyami iti kinasirib tapno kada kami o God ket paawat kad o God mai-share mi digiti sasaom kadagiti amin nga dumdumngeg ken I pray met God nga digiti amin nga dumdum tatta ket makaadal da babaen kadagiti sasaom o God ket ngarud idawat mi pay data internet connection mi o God nga sika iti mangayos nga maging smooth lang o God iti flow na detoy ket ngarud idawat mi amin digitoy nga tanti panagyaman tinagan ni Jesucristo nga apo mi. Amen. Amen. Thank you, Ate Menchi, for leading us in prayer. Sige nga rin kakabsat, excited kayo on?
kasama lahat excited. Anyway, that excitement should lead us to knowing the Lord Jesus Christ. Aya. So, aduman digiti aduman talaga digiti kasapulan tayo penga i-learn. Even siya, I have to really learn more of Christ. Sige, kakabsat, inte nga rod matamamwen, no sino digiti kakabsat tayo nga maki danggay kada tayo, tapno mailawlawag kada tayo, digiti sasaon ni God, di babaan ka digiti in topic, idi last week. So, nakita yon kakabsat, tiin mo na, ayan, yung i-introduce ko lahat ta. So, our first panelist is a teacher, ayan kakabsat, she is a teacher by profession and one of the primary leaders in Lawag Ministry. So, ayabak man nga rod, agsubli ni Ate Menchi Evangelista. Late? Okay, good evening. Gagayem ken kakabsat. Agyamanak manen iti deti nga gundaway nga inpaay ni Apo kada tayo ket nga rod. We welcome you all kadagiti amin nga agbuy-puyrata ken I hope and pray nga tay amin ket ag-learn kadetoy topic review tatang rabi. So maraming salamat. Okay, praise the Lord. Ate Menchi for that very warm welcome. Ayan. Sige, isaruno tayo mat nga rod kakabsat, dahil tayo estudyante. So na dahil professional nga panelist tayo, dumot dahil estudyante nga willing nga mang serve kinigad. So it doesn't matter no professional tayo ba, naka-adult tayo ba, nangatubat adult tayo or haan. So let us welcome our panelist number 2. Ayan, ni Sis Shane Mauricio from INS. Okay? Sis Shane? Nagrigat lahat mo listen. Hello. Hello, good evening. Good evening everyone kadigijay agboy buya. So kasalamat lang din baga ni Ate Menchi sapay kumata adu iti ma-learn tayo amin, maadal tayo tatanga topic review. Can hoping ag-stay tuned lang iti amin nga agboy buya until the end. So DJ lang, God bless you all. Okay, praise the Lord. Kabsat, ayan. So, isang pa lang kat makapa-welcomean kakabsat ni Mrs. Shane. Ayan. Sige, saruno tayo met kakabsat. May samad lang estudyante. And I'm not so sure na eskwela na. But one thing I'm sure is that she is a very powerful and flaming in the gospel fire. Ayan. So, ayabak mga rod kakabsat ni Sis Alice Pablo Lorenzo. Hello, Sis. Welcome. So, good evening kakabsat. So, awisan kay man nga rod amin nga agbuy-buya itatta nga makipagkaykay sa akin deti nga topic review tayo. God bless us all. Okay. Ano eskwela mo, Sis? NCC kuya. Ay, okay, NCC. So, sabali eskwela da kakabsat. Okay, and of course, our last panelist, we have the first daughter of one of the key leaders in the Lawag Ministry, Sis Princess Guillermo. Hello, Sis. Welcome. So, hello kakabsat. Good evening kada tayo amin. Sana dyan magagamit mo muna na sana makalearn tayo kada ti topic review tayo. Dyan lang met. God bless. Okay. Apagas laman, nagbabain tayo may kakabsat. Ano, nadandalagan kayo mga kaslakan niya. Okay, so we welcome you kakabsat in this topic review. So nga rod, kakabsat, subyanan tayo digitay points nga in deliver ni Kuya Angelo last Wednesday. Okay, so as konaktatay, our topic is on being alive in Christ, which is found in 1 Peter 3:18. And the points kakabsat nga in discuss na is the first thing, detoy jay, saan kan nga agbyag, saan kan nga agbyag iti basol. So natay ni Apo Jesucristo para kadagiti amin abas basol tayo. Ket nawaya-wayaan tayo manipod iti basol. Okay, dagiti discussion guide tayo kakabsat isunto dagiti iti sungbatan dagiti panelist tayo tapno ma-share damit na di inaramid ligad kanyada. Tapno maipalawag tayo especially kung puro pala nga sumurot kini Christ no kasano ba iti agbyag in
Christ. Okay, pangalawa, kabsat, o may kadwa, dijay, na iya si degkan iti Diyos. Ano ba kit na so when we are near to the Lord? Ano ba iti impact na kanyang na si degka kinigad, di ba, kabsat? Does it mean nga you have more confidence, but you, kaan kayong kasapulan nga i-compare da iti kakabsat? Point ko lang is, we have to appreciate that in everything, adda talaga ni God iti sidong tayo. And, may katlo kakabsat is that, agbiag kaan babaen iti Espiritu Santo. So there is someone behind us na manglilid kanya tayo, mangiturturong, di ba? Since Jesus Christ has left us, He left us with the Holy Spirit working in us. So dati kakabsat iti pagsasaritaan tayo for this topic review. Sige nga Rod, mabalin tayo siguro Rod yanin. Amo na ana iti marikarik na daday iti kakabsat tayo nga panelists, but I think they are excited that at the same time, madanagan damit. Gusto ka di kakabsat? Pero ba't first time kanya yung kakabsat? Nga nag-panelist. Ngayon sa Asis Princess? Okay. But nakabuya tayo ng kakabsat. So, it's very natural in this topic review kakabsat, imat lang i-share take it day, it is just what the Lord has done for us. Ano kasabulan ko ang preparation, tinanggap ko yung preparation tayo is the preparation of the heart. So, for the viewers, kakabsat, let us listen carefully no kasano nga nag-work iti biag dagiti nga kakabsat ni God. Okay? Sige nga Rod, umuna tayo kakabsat. Yan Jai. First question. Gusto ko lang Q&A dito. Ayan. Sige. May ask that na i-flash. Ayan. Tap na makita mo dagiti viewers tayo. So kung natin toy, saan kan nga agbiag iti basol. So before gayam dito kakabsat, I want to read to you the verse nga naggapuanan na dito. Kung na namin 1 Peter 3:18, na minsan anatay ni Kristo ang maipaay iti amin tapno mapakawan dagiti basbaso tayo. Natay tinalinteg a tao gapu kadagiti nakilo tapno ya sideg na kayo iti Dios. Napapatay iti bagi ngem napagungar iti espiritu. Okay, so deti kakabsat iti naggapuanan na dagiti nga points tayo. Bakal panpanon tayo naggapuan na nga tayo iti pagsasaritaan aya. But it came from this passage which tells us that we have to be in Christ. Ayan. Sige nga Rod, kakabsat. Napanantay first point tayo. Okay, ito mga kasurot mo't ang amin. Ayan. Ay, kahit ko lang basa JNT part na yun, di questionin. Kasano ka nga agbyag, iti daytoy kinapudno. Kung na ito, binasa kami tatayan. But for the purpose of understanding more, mabalin nga ilaw-lawa tayo, kakabsat, di jay, panakaawat tayo. So, ano ba tiket na sa one when we have lived in Christ. Okay? Mabalin siguro irugi tayo ka DJ ana. Nakaisisam tating nga simbungad kasla very excited. Aya. So, rugyan tayo man kini Sis Shane. Hello, kabsat. Hello, kuya. Okay, so Shakmet kakabsat, i-question nga rod nga kunana ket kasano ka nga agbiag iti daytoy a kinapudno kunana. So no met i-assess ko met ti bagi kakabsat no kaslang kasano ba nga na anak nga dapat agbiaga nga holy before the Lord ha nga agbasbasol kasjay adayo iti basolen kasjay ket ti met first ko nga nga na-realize met nga no kasano nga ini-apply deti kakabsat ket DJ no talaga accept ini-accept ko deti nga word ni God nga clearly nga ni Christ talaga ket in sacrifice na ti life na para kanya. So no maawatan nga naawata nga nalaing deti nga kumbaga verse when no deti nga inubra ni Jesus Christ kanya, then kasla mas ma-appreciate ko ba DJ life na ba nga inted na kenyak. And so DJ ma-appreciate met dapat deti no kasano na nga in change. Ket maramramay na pangamin kanayon deti kakabsat isu nga kaslang siguro nalaka nga i-avoid iti sin ket DJ no ka message nga madiscuss nga kanayon nga mangmanggegan for example lang enen ket ti message the last Sunday nga na-mention nga deliberate sinning kills Christ over and over kunana. So
no patuloy gayam nga agbasbasol agpayso iti tao den kaslang crucify nga paulit-ulit ni Jesus Christ. Isu nga no pudno nga siya pudno talaga nga love ni Jesus Christ, and para kanyayo met amin kakabsat no pudno tay amin nga love ni Jesus Christ, then anday talaga kayat nga ag-suffer isu na nga paulit-ulit. Isu nga timet advice ko kanyayo kakabsat nga mai-share ko nga i-apply ko everyday iti life ko tapnon ti kasjay ket haan nga kumbaga agpadala iti deceptions ti enemy kasjay kuma tapnon agsin ket DJ kanayon lang nga i-remind iti self talaga nga i-appreciate DJ na i-sacrifice nga life ni Jesus Christ, and DJ nga isipin lang nga no agpatuloy lang nga agbasbasol then kas lang patuloy met nga mapatpatayan tay ni Jesus Christ, which is na madi nga obraen before him. So DJ nga no love tayo ni Jesus Christ, then hantay dapat nga agsisinen, hantay dapat nga kumbaga agkumkumit iti sins nga makapag suffer pa ken ni Christ. So DJ met lang kanya kakabsat. Okay. Sige kakabsat, thank you. Kas lang anay nakit kita DJ yung share ni si Shane kat it talks of the life before and after. Ayan. So gaya mo ma-appreciate mo dihan nga panagbasol because you have appreciated no ana itit na ramid ni God the way He changed you. Okay? Kita exo na kadi pa ulit-ulit, and it is really something that we have to reflect on kakabsat deta. Sige nga Rod, moving on. Sige, ayabak mo met nga Rod ni Sis Princess. Okay, tay corona am kabsat. Hello, kakabsat. So, timet nag-reveal kanya met kadeti nga first na question. Iti saan kan nga agbyag iti basol. So, from the moment met nga nabasa ka iti nga question, like, kaditi gaya moment nga na-receive ko iti truth and iti gospel, dapat kaya men get naitatak iti mind ko nga dapat kaya ket haan na ko nga agbyag iti basolen. Nga iti garod nga living the new life nga inted talaga ni Jesus Christ. Medyo met imbaga ti Shane nga dapat kaya ket ma-appreciate iti suffering Jesus Christ nga kasanok ba nga ma-appreciate ni suffering ni Jesus Christ sa cross nga dapat gayam ket anak nga agdwedwel kadiji pasen nga dapat ma-realize ko talaga nga as a new clothed talaga, nga as a newborn, as a new talaga nga like nga nadanak talaga ti new life, and ket dapat talaga gayamen nga aglive na kon kadiji will talaga ni Jesus Christ nga diji garod nga dapat marenyo talaga aminen, marenyo talaga iti mindset, marenyo iti heart, iti soul kasjay nga dapat talaga gayamen ket awan diji datin nga syakon kasi nga isu gayam iti isu tinag-reveal kanya kadeti nga passage number 1 nga awan talaga diji dati nga syakon nga awan diji princess talaga idikwan nga madit character nan kasjay rather ket dapat gayamen ket tinilive ko tata nga character and get no ana di character talaga nga in-demonstrate talaga ni Jesus Christ. Kaya hindi met nga as a new talagang nga as a children talaga ni God nga haan talaga nga agdwell iti darkness nga dapat talaga gayam ket mas agdwell nak talaga iti light nga haan talaga nga dark iti pagdwelakon. Hindi lang met kanya kakabsat. Okay. Sige kabsat. Yes, pumasa ko ng matan ako sa pasado kay ni Christ, of course, di ba? So, she is emphasizing no anamat di kitay ugali, di kitay kinagawian kano. An kano nga napungtot sa baga na tatay nagkamali. But may sagayam nga masapol tayo nga appreciation is di really appreciation of the work of Christ. Aya, kasi wala di kitay parents tayo, apeng agbasa tayo nga nasaya at kakabsat. Di ba ma-appreciate tayo na obra and masayangan tayo. So it's just the same thing kini Jesus Christ nga idi pinakawan na tayo, it is just appreciating His work. Okay? Sige kakabsat. Isa rin mo tayo mat ni Sis Alice. Hello kakabsat. Okay, good evening kakabsat. So, pudno launay nga gagayem nga siya nga napakawan iti basol nan
Kaya't iti Diyos nga talaga nga hanak dapat met agsubli iti basolen. Tano, pudnunak nga talaga nga nangawat kini Kristo iti biyag ko, akas Diyos ken mangisalakan kanya, ket hangkumet dapat ni ides-desiren ngagtultuloy naktay nga agbasol. Nang ko nga ides-desiren nga marugtan manen iti nadalusanen. Ket kas ko iti illustration ti maysa nga baboy nga nalpas nga nadigusanen ket agsubli manen iti kaputi kanen ket hanga kayat iti Dios nga kastoy met iti pagbanagak nga kalpasat nga nadalusan babaen iti pannakatay ni Hesukristo iti cross ket agsublinak man nga agbasolen. Ket kakabsat ket maipakitak met nga rod talaga nga siyak talaga ket inawat ko talaga ni Hesukristo iti biyag kon nga babaen iti pinagubrak ken i-live out ko talaga DJ life ko as a new creation in Christ nga ti makaay-ayo nga talaga iti matanan ken ang iti i-desire ko pay talaga nga pinagubra iti pagayatan na iti aldaw-aldaw nga pinagbiag ko. So DJ met lang kanya kakabsat. Okay. Sige, kabsat. Okay ka lang ita, sis Alice? Ano grade mo, sis? Grade 12 kuya. Ay, grade 12. So, kapada ni Shayna ya, ininaw na ni Princess. Anyway, I'm just asking ano DJ status ni sis Alice because I think she's one of the youngest nga anang in the under ni Ate Kat. Ayan, one of the youngest nga agililid mat iti cell group and I can see that in her ado talaga digiti kasta kabsat, ado talaga digiti insight ni i-reveal ni God kasama di baboy nga bagbagana, di ba? Ipinagsubli, pagsubli-subli kasama la digiti kutsara. Nunat nagtayo sino ka diti mga yati nga amang usar pala ang DJ. I can still remember that in one of the passages in DIP di kanunat nga kutsara. Ken Jaya nat nga kutsara mat lang yan di kanal, di ba? Awan mga yat nga mga usar DJ. So same treatment gayam kanya kasi nga ming napakakabsat iti may isang nga agsubli-subli. Sige, to finalize joke no mang nayon pa hindi mamat nga rod ay ba ni Ma'am Menchi. Ate Menchi. Okay. So, praise the Lord, kakabsat. Shakmet dati question tatay. The point number 1, nakita namin talaga manipod pa lang di verse ngamin 1 Peter 3:18. Babaen talaga di jay panakatay ni Jesus Christ kat nawaya-wayaan na kon iti bason. Kahit nangasawon, tilang talaga ubra kat dapat nga i-live out ko di jay real identity tapno nung hanak nga agsublin iti basol. Kaslang kuma di jay bado ba nga nausar, di ba? Illustration datay ni Alice kat di jay baboy, di ba? Di jay ngamin ti talaga nga new, I mean that's the real identity iti baboy, nga uray nga talaga nga digusem kat no nakakita iti putik when no pilaw dita talaga nga when no even tirgit na ket talaga nga iligad na di jay bagina. Shot nga nawaya-wayaan iti basol ket kailangan nga i-live out DJ nga a new identity as a new creation in Christ when no DJ real nga identity as a child of God nga dapat talaga nga karugit ko ba nga talaga iti basol no idi aket normal lang nga talaga kanyak iti agbasol parang okay lang ngem tatang naawat ko dati nga new nature ko in Christ is I have to really hate sin. Kasi itinap naman talaga nga naganan the Lord will really remind us mo ano dagiti kailangan nga haan nga sublanan dagiti dati nga biyagon ken naganan iti may sapay nga nga kaya talaga amot ni God nga mai-apply personally kanya ket DJ maadaan talaga iti a new heart, a new spirit ken DJ new nga mindset nga amin ket baro we are everything is new in Christ haan nga tay partial naklang nga nadalusan ni Christ no di kumbaga buo na ako na nilinis ni God ket no di iti kwake ni God, that's my identity is I have to really stop sinning. Ken di nakanta na lang dapat nga umuneg pay nga umuneg iti panaki relasyon ko nga rod ken ni Christ tapno no the Lord will really speak to me
no ana ba dagiti banag nga obra ektap no numaplis isuna inaldaw aldaw in every moment. So DJ laeng kabsat clear. Okay. Thank you, Ate Menchi. Thank you, Ma'am Menchi. Ayan, nakapimpintas, dagiti sharing da kakabsat. Una pala ang question day, ket nakadaduti na isurat ko. Siya mismo, isurat ta kakabsat, tap na mailawlawag ko pa or mai-repeat ko, dagiti nga i-share da. And looking into the sharing of Ate Menchi, makita ka talaga, DJ, kinaimportante DJ, real identity in Christ. So, di makan nakaawat tayo gayam, kumbaga, nung maawatik DJ, hindi bagbagan natin menchikit. No, parasal lang tipan nakaawat tayo, J, identity tayo kini Christ, parasal ba't lang nga talaga DJ, obedience tayo. But that is one thing that is very challenging kasi na maamuan tayo, that is more kakabsat nga atakin na tayo mat ni Satanas. So, we should be on guard kasi we who are cleansed are the ones attacked. Hanya kalabanan ni Satan kakabsat, deti kakaduana. No di kididigay, pinabaro ni Jesus Christ. Okay? Praise the Lord kakabsat for all those sharing. Hintay mat nga rod. Ijay may kadwa nga puntos tayo kakabsat. And that is nayasideg kan iti Diyos ko na nadto eh. Okay, nayasideg kan ti Diyos. Babaan iti ipapatay ni Apo Jesus, ijay krus para kadagiti basbasol mo, na iya si dagkan iti Diyos. Kasanong nga ipateg dayto yung aramid ni Jesus para ken ka. Okay? Sige, 1 minute to think. Joke. Anyway, kung kanak lang di gamsat. Kasi natural man nga talaga deta. Okay, ni man nga rod, sis, puro sis ay mat sir kada ano tayo. Ni sis Princess. Nasidag ka man lang kin ni Christ kabsat. Kuya. So, shock met kakabsat. Timet nag-reveal kanya iti question number 2 nga nayasirig ka iti Diyos, babay niti papatay niya ako Jesus si Cross para kadagit basbasol mo. Nayasirig ka iti Diyos kasi nung nga ipateg dahito yung inaramit ni Jesus para kin ka. So, kasalang nakita-kita yung how nakasananok talaga nga ka-special kay ni God. Kasi di siya garod na anak iti relationship kanya na. Nga even though talaga ket I am a sinner, ngayon di siya garod nga even though I am a sinner ket na anak na iti relationship kanya na. Ket kasanok ba nga ipateg dito nga inaramit talaga ni Jesus. Ito nga relationship ko kay ni Jesus Christ. So kasang naano nakmet nga dapat kaya nga relationship ko talaga gayam ket dapat gayam ket amok nga ipateg by really obeying talaga the will na kajay nga dapat talaga gayam magkaroon na paititip nga relationship kanya na intimate ba nga relationship kanya na dapat gayam ket ma-maintain ko di relationship ko nga ni Jesus Christ nga hanak iti first nga question number 1 nga talaga agdwelen iti basol tapnon talaga hanak kon nga may hanak nga DJ bahan nga hanak nga mayada yon it ken ni Jesus Christ ken DJ met nga ken DJ pay nga dapat gayam ket amok nga i-protect ba relationship ko ken ni God nga han ko dapat nga i-breaken relationship ko kanya na makasalang ko DJ met nga best example met no ko ket no DJ friend ko kasang negative friend ko talaga iti ministry kasi nga no talaga ipatpatag ko sa relationship ko kanya daket dapat gayam ket hanak nga agubra iti basol hanak agubra DJ handa kayat kajay tapos hanak nga maya dayo kenya da ket DJ met nga ti revelation nga ti kahit ko met nga dito nga may kasta dito nga DJ garod privilege nga nayasireg na kon nga nadanak iti relationship iti Apo so dapat ket han ko sayangan etoy nga privilege nga inted na talaga niya iti lang met kanya kakabsat. Sige, kabsat. Okay. It's more of relationship ka na kabsat. Kasi lang nga bak ni prinsesa na ya. Gusto? Kasi lang nga bak yun. Kasi mga talaga nga na-appreciate na DJ will ni God or DJ life na in Christ. And it is very, baga nagtindas nga privilege nga ming kakabsat. Not everyone actually can appreciate that love, appreciate that work. So nga
no datayo nga makaawat kakabsat na pintas nga talagang ipatag tayo o saan ket i-live out nga talaga no ana DJ na awat tayo kin Jesus Christ. Awam mo siguro kanya tayo iti maregaloan nga iduldulin ng tulat aya. Ano nga tating mas ma-appreciate din ang regalo kayong kakabsat. Di iduldulin mo lang di in regalo. Nawa na tayo maiyos usar mo. Di ba? Something kasi ba? We have to really appreciate all those things and make it a special one. Okay. Thank you, Sis Princess. Nagpintas nga sharing. Okay. Nimad ana. Sis Alice. So, praise the Lord kakabsat. So, Shakmet kakabsat ti nag-reveal kanyak kinde ti nga challenge. Ket DJ Garod, no kitaek talaga iti inaramid ni Heso Kristo para kanyak tapno iti kastalang ket maiyasidegnak iti Dios. Ket grabe talaga kakabsat na karapat dapat nga talaga nga ipateg ko iti pinagbiag ko. Ngem iti damag kasanok ba nga ipateg daytoy nga inarabin ni Hesu Kristo para kanyak tapno iti kastakit maiya si degnak or maadaanak iti relasyon iti Dios. So ti maysa nga obra kakabsat or ipatpateg ko daytoy babaen iti pinagtulnog ko kanayon iti sasauna. Ken DJ desire pay nga talaga nga agkaroon iti ununeg nga relasyon ken desire nga han nga agtultuloy nga agbasolen. Kasi nupudnok talaga nga nga inawat ni Christ iti life kon, nupudnok nga inappreciate talaga DJ inaramid na nga way tapno iti kastakit maisalakan na. Ket karapat dapat lang nga talaga met kakabsat nga hantay dapat or anak dapat nga agtultuloyen nga agbasbasolen no ket di agtultuloy nak nga agtulnog ken agtultuloy nak nga mangubra no ana iti pakaragsakan na para pakaragsakan ng obubraet. DJ lang kakabsat. Okay, praise the Lord. Praise the Lord, Sis Alice. That is the very challenging word nga ibati na kakabsat, agtultuloy ka no. Di ba nalakala nga talaga ti mga rugi? But the most challenging is how to really remain. Kasano ti agtultuloy kasi nadado mamarugihan tayo ang peso ngem hantayon to kayat nga ituloyen. So it tells us to really have a clear understanding kakabsat no anya ba DJ meaning na to really have a relationship in Christ. And isa lang kita agdi sharing ni Sis Alice, grabe ko na ba kahit na sa una talaga nagdalanan na just for her to have an understanding of that clear relationship. Ayan. Sige kakabsat, sino pa iti mga mabalin mabaot dita? Okay, irogi tayo mang babaot no pa. Joke lang. Mang baot iti word ni God, of course, ni Ate Menchi. Yudo dito basit ni Shane kat ado ti i-share na dito. Sige, sis. Okay. So praise the Lord, Clifford. So gusto nga talaga aya nga babaen talaga nga min DJ kun tikas ko nga rod ni koratay ni Alice ket babaen talaga DJ apan nakatay ni Christ ket nayasdeg tayon nga talaga na naadaan tayon iti napintas nga relasyon naawat tayon iti reconciliation nga makunkuna. Ket no naawat ko daytoy nga panaka iyasideg ti relasyon ko kay ni Jesus Christ, dapat met nga rod nga i-value when ipatag ko detoy ngem kasanok ba nga ipakita when i-prove ba nga ipatpatag ko nga talaga detoy nga relasyon nga naawat ko kay ni Jesus Christ. Umuna ket dapat nga umuneg pay nga umuneg iti panakirelasyon ko kay ni Jesus Christ to grow talaga iti knowledge of Him kasi apart ka detoy nauneg nga panakirelasyon kay ni Jesus Christ kot agmawmaw lang ti ko na nga rutatay ni ti ko nang tatay Cliff nga nagananhaan nga agpatuloy mabalin nga nasaya at mayat pa lang ti rugrugina ngem haan nga tay agpatuloy jay fire nga agubay kay ni God ket DJ ba nga may sapay nga manghipateg iti naawat ko nga panakaya sa nga relasyon kay ni Jesus Christ. Kot DJ pinang surut wenno pinang-ubay nga talaga iti sasauni Apo Dios. So andyan na talaga iti pinag-quiet time
digiti revelations ni God ngom ivalvalyok ba detoy nga word ni God iti life ko. So kailangan na talaga nga mai-apply nga mangipakita nga I really value DJ word ni God iti biyag ko. Ken may sapay kat DJ talaga pinang naganan pinangi DJ ayat nga naawat kung agapo kay ni Jesus Christ the relationship dapat met nga iburay ko met DJ nga ayat nga ad-anak met dapat iti compassion kadagiti amin nga tao taglawlaw ko nga they tukot maadaan damat iti nasinged nga relasyon kay ni Jesus Christ. So DJ lang it's my prayer nga agtultuloy pa nga umunay pa iti panagayat ko kay ni Jesus Christ. So baen iti naawat ko met nga relasyon kanya na. So DJ Laeng. Thank you. Praise the Lord. Ate Menchi, pakiulit man. Joke. Okay. Kaya ko lang i-share, DJ. Naawat ang hindi magbagan Ate Menchi. It talks of how, how mag-iti question ni Ate Menchi, how to really show kano kabsat nga adda talaga asidig nga relationship ni Christ. It talks of DJ, deeper relationship in Christ. Ustumat na talaga, ni mamang mo maawatam ka di ngamin, ayan, ni papang mo maawatam ka di no hanga na asidag iti relasyon mo kang kuana. Gusto? So kastatay mat kini Jesus Christ, we have to really dig deeper of His Word. Di nga rod ka na yung bagbaga nga naawat kumot lang, kadigitay leaders, sino ba ti best nga makapag-explain kanya tayo iti may isang question, di ba James lang pag-questionan tayo, something like, sakto ma, ada question nyo kanya, di siya tipang damagan nyo so that you will be satisfied with the answer hangat sa bali. So we have to really talk to the Lord. We have to have a relationship with the Lord. Okay? And of course, let us have our last panelist for the second point. Kakabsat, praise the Lord for the first three. I believe that we get very blessed met. Kakabsat, si Shane. Ayan man. Okay. Sakmet kakabsat ket di point number 2 kasanom nga ipateg daytoy nga inaramid ni Jesus para ken kakunan. So sakmet na remind lang daytoy kasi lang sometimes usar ko daytoy no ag-share na iti gospel kakabsat. Like no acceptem nga rod di part nga accepten tay nga rod ni Jesus Christ tapnon ti kasjay maisubli di na perdi nga relationship with God. So DJ met kasadagi di na ibaga iti dadu matatay kakabsat nga how important ni Jesus Christ nga jibiyag ni Jesus Christ tapnon na iya sideg tayo ken ni God. So kasano nga rod nga kasano tay i-care deti nga inubara ni Jesus Christ para kanya tayo. So naibaga yung met 10 kakabsat DJ about DJ relationship. Syempre no maiya sideg when no mai-reconcile tayo with God ulit. Syempre hantay met kayat nga maiya dayo tay ulit. So kaslang DJ imbagbagayo nga dapat ket obraen lang no ana iti makaplis ken ni God, makaplis kanya na kaslamit la DJ relationships tayo nga like relationship with friends, relationship with families, kasjay nga hantay met nga ma-feel nga asideg tayo kanyada when no close tayo kanyada no awan talaga iti deep nga relationship tayo kanyada. So may sapay nga naka-remind ka dati kakabsat ket nadangamin tay term ko pay idi especially idi una pelang agob obey ken ni Christ can even DJ friends kumet nga kadwa nga agbay Bible study ket adano ka tay sharing mi nga maitip-tipon nga api nga ta feeling ko tatanga wicket na kadadayo na ken ni Christ as lang kasjay. So isu nga nakita deti met kakabsat nga siguro antay ma-feel no ka nga asideg ni Christ kanya tayo wenno ni God kanya tayo kasi DJ awan talaga iti quality nga time nga itited tayo kanya na or hantay kasjay ka connected kanya na. So nga isut nakita nga solution tapnon ti kasjay ket more and more nga haan lang nga asideg ken ni Christ kundi super nga close ken ni Christ and ken ni God. Nga dapat ket hantayo nga bebean nga awan iti time nga maited tay kenyanan, awan iti oras or time nga mas spend tayo with Him ti everyday or moment by moment. So DJ nakita lang iti importance met kakabsat
Kaya ti point number 2 nga ag-spend talaga iti time, much time with God. Tapno di kas Jay, ket mas mapa-deeper pa DJ relationship tayo or closeness iti relationship tayo ken ni God. DJ met lang kanya kakatsat. Okay. Praise the Lord. Praise the Lord. Spend quality time with the Lord kano kakabsat. Aya, magkit kita magkat nga talaga di impact iti closeness tayo ken ni God. Di ko nang sising nga rod ket han lang nga close. Dapat close na close. Aya, kasi naman lang importante kanya tayo, may isang nga banag or may isang nga tao, di ba? We make every effort. So it's just the same thing with how we value our relationship with God na. Abang ag-share da nga ket na remind that istorya or di JNT may isang illustration nga mintan what it means to become near to the Lord. If you are near to the Lord kuno na ngamin ket you are away from darkness. And makita di illustration kakabsat di pinagtaod ken pinagtaod ken pinaglennek iti init. Aya damo nga adayo kanyang di init agtaod wenno saan ket ag lennek dakdakkel ka na di aninom. So kasi kadyamet lang di relationship ti ken ni God. If we are far from the Lord, then there are darkness nga nakaado. But no nakatutok di init kanya tayo kabsat, it tells us that when we are near to the Lord, almost ang makita iti shadow mo. So there's no darkness if we are near to the Lord. So dahil kakabsat, iti kayat ko nga i-add lang, makita kami yung sharing itatay and I was reminded of it. Sige kakabsat, praise the Lord for your sharings. Hintay nga ro, may katlo kakabsat nga question. Okay, Pai? Sige. Sige, third nga discussion question tayo kakabsat or discussion guide tayo. Nanad to'y agbyag kan babaen ti Espiritu Santo. May saan nalawag resulta iti baro abiyag ken Kristo ket iso ti panagbiag babaen ti Espiritu Santo. Kasano ka nga agpaidalan iti Espiritu Santo iti inaldaw panagbiag mo. Okay? Kasano tayo ka nagpaidalan? Sige, irugi tayo mamet kini Ate Menchi. Ate? Okay, so praise the Lord. Ayan. Okay. Siyak met kakabsat ket detoy point number 3 nga agbiag kan babaen iti Espiritu Santo. So makitak met detoy kanyak is personal reflection ko kadetoy question nga kasano ka nga agpaidalan iti Espiritu Santo. Itinaldaw-aldaw nga panagbiag ko. So siyak met ket first nga talaga talaga maubrak di una nga part iti bigat which is my quiet time. Filled nak iti word or if I am word filled na talaga then kumbaga natural lang na yung yung naganan maging filled nak but spirit nga ada ngamin di kiti mabalin nga mai-ignore nga word ni God. Mabalin nga talaga nga han commit nga mangneg iti leading iti Holy Spirit kanya. Kat ada digitay mai-ignore ko haan ko nga haan ko nga makita digitay revelation ni God, mabalin met nga haan ko nga mai-apply haan ko nga mangneg dijay ibulbulong ti Holy Spirit ti leading na anya ba digiti kasapula ka obraen kasi nadumang aminen ket ada digitay ma-out of focus nga talaga tay ada pinawata instance namin ti kinaado siguro nga mapanunot ma-out of focus iti met nga makita nga kasla lang dumamat na sometimes pa yan ket parang hindi na rin naririnig yung leading or iti whisper iti Holy Spirit. Kaya nakita iti kakabsat nga naka-importante nga talaga nga han nga talaga nga i-miss out dijay word kasi I can never listen ka dijay leading iti Holy Spirit ba deto nga miss out ko deto and even talaga iti DJ ko na that time nga relationship nga talaga DJ prayer nga dapat na talaga nga i-maintain talaga DJ relasyon kay ni Jesus Christ to keep on asking God, Lord, kasano ba? And then the Holy Spirit will really speak na talaga. So DJ lang itinakita kakabsat. Thank you. Sige. Praise the Lord, Ate Menchi.
for that very powerful word nga tanggap pong inigad nga talaga ya kasapulan nga talaga agdingig kunana we cannot listen to the voice of the Spirit, of the Holy Spirit, if dakdakkel met boses tayo. Kas lang kasi iti bagbagana or kasi iti magigets ko, we cannot listen to the word of the Lord. So, praise the Lord, ate. And sige, isaruno tayo ni Sis Alice. So, Shockmet kakabsat, iti nag-reveal kanyak dati nga challenge number 3. Ket DJ Garod, kayat talaga nga iti Diyos kakabsat ket agbyag tay talaga babaen iti Espiritu Santo. Iti maysa nga tao nga nangawat nga pudno ka ng kanyanan, ken iti tao nga agbyabag iti silawen, ket dapat ket haang nga talaga ti own flesh iti masursoroten. Ket Shockmet kakabsat personally, ket agpapaidalan nakmet iti Espiritu Santo, iti inaldaw-aldaw nga pinagbyag ko, babaen iti pinagbasak iti sasauna iti inaldaw-aldaw. Di karod ko na ni Ate Minchi nga naka-importante nga talaga nga hantay dapat nga baybayan iti pinag-quiet time tayo. Kasi through our quiet time, kasi dito yung i-reveal talaga ni God, dagiti kailangan tayo nga obraen ti inaldaw-aldaw. Tapos maikasta, ket ma-live out tayo talaga fully di life tayo according to Him nga talaga kakabsat. Kenti pa'y may isa kakabsat nga mangidaldalan kanyak tapno iti kastaket masurot ko iti Holy Spirit iti pinagbiag ko ket iti pinagkararag nga talaga. Juray minor lang nga dapat nga obrae kas ko mga pinag-answer iti modules, kakadji kakabsat ket naka-importante talaga nga i-acknowledge always DJ Holy Spirit or di leading na. Kasi iti Holy Spirit ngamin nga talaga kakabsat ket iso nga rod tay best teacher nga kaya nga best teacher and best counselor talaga nga isut mangilid kanyak met iti pudno nga silaw pudno nga biag nga turong kini Heso Kristo. So DJ met lang kanyak kakabsat. Praise the Lord. Do not live in the level of the flesh. Aya. So, data lang, iti very powerful nga word nga nasagap ko. Okay? Sige, ni Sis Shane. Okay, so kasjayment kanya kakabsat. Ay. The number 3, about the Holy Spirit. Kasano ka nga agpaidalan iti Espiritu Santo iti inaldaw a panagbiag mo. So kasjaymet iti nag-reveal ni God kanya kakabsat. Nakas lang JM mo na nga rod tatay nga na-mention met ni Ate Menchi nga about the kaslang pag word ni God kasjay nga mag-spend iti time ti word ni God tapnon ti kasjay ket mas nga maging clear iti voice ni Holy Spirit ken mas nga madingid ta isuna. So na-remind met lang kada ti kakabsat jay te ba pamagbagano ko nga hantay ammo no sinutsuruten tayo no hantay ay ma-confuse tayo no sinutsuruten tayo no hantay ammo no sinut right na suruten tayo kaslang kasjay. So nga isut nakita nga importance met ti word na kasi no amamutay ni Christ, no amamutay ni God, and even the Holy Spirit, then sure tayo no sinutsuruten tayo. And even DJ met in baga ni Alice about the flesh nga iso talaga met iti pinaka nga nakita ko dito nga lesson kakabsat ti point number 3 nga consistent ko nga ma-follow ti Holy Spirit no consistent ko met nga i-reject kayat iti flesh ko. Kasi based met iti experience, personally met kakabsat narigat talaga iti denggen iti bagbaga iti Holy Spirit no i-choose ko nga denggen kayat iti flesh ko. Mas maging clear lang talaga ti ibagbaga ti Holy Spirit kanyak no i-choose ko isuna over my flesh. Iso nga DJ nga dapat ket constantly nga i-reject lang talaga iti want iti flesh, desire iti flesh. Tapnon ti kasjay ket patuloy nga ma-follow lang talaga iti bagbaga iti Holy Spirit kakabsat. So DJ met lang kanya. Praise the Lord. Kabsat. Praise the Lord, kabsat. Nagpindas aya consistency. So we have to be consistent in following the Spirit.
and consistent in rejecting the flesh kano. Sige kabsat, we have our last panelist, sis Princess. Hello. Praise the Lord, kakabsat. So, timet nag-ano kanyak, timet nga agbyag babay ni Espiritu Santo nga di garod nga I should really allow the Holy Spirit nga ag-speak talaga kanya. Nga han ko talaga gayong nga i-blablak. Di Holy Spirit ba? Han ko dapat nga blablakan. Noon naman talaga ti pa-reveal talaga kanya ni Jesus Christ the word na kajay. Dapat kat han ko talaga gay resist. Kasi di metimbagan alis tate nga Holy Spirit iti best talaga nga teacher, iti best nga counselor. Nga haanak met nga idalan iti Holy Spirit iti madino kedret iso talaga pagsaya ata. So sang anok met dito nga dapat nga ti importance talaga iti quiet time ba nga iso dapat gayam iti first thing met nga ubraen talaga in the morning nga ijay ko mesa nga makita nga ijay ko mesa nga makita no na ba talaga di papareveal kanyak ni God kasi when met iti everyday life talaga kat ado di circumstances iti pinagbiag ka siya nga as I mature talaga gamin ket ado di decision ba nga maubra ka siya ado di decisions talaga iti life nga maiteted ka siya so dapat talaga ket maging aware nak maging watchful nak talaga di pinag-decide ko dapat talaga gayam ket based lang iti leading iti Holy Spirit tapnon hanak nga agsobsobli kadi tapnon talaga hanak agsobsobli kadi dati nga shock dapat ket agpalidnak lang iti Holy Spirit tapnon nga masayang talaga di suffering ni God dapat agpalidnak lang kanang talaga iti Holy Spirit kaya di garod nga be sensitive talaga kadi di message ni God kanyak nga haan talaga nga likliklikan di lang may kanya kakabsat. Okay, praise the Lord kabsat. Be watchful and be sensitive to the leading of the Spirit. Sige to isang upte nga rod kakabsat. No anamat lang digite puntos nga balunan tayo before we will be hearing a message or a gospel presentation. Aya. Sige kakabsat, kita kami the first point, di ba saan kan nga agbyag iti basol. May isang amin nga question kanya, what are the qualities of having a life that is in Christ? So kasapulan nga talaga nga makita di qualities iti life and we have to reflect kakabsat mo anya dijay life tayo with the Lord. Okay? Question na pa how to really live it out. So it's about how you get deeper to a relationship with Jesus Christ. So may kadwa na yasideg kan iti Diyos kunanat itoy nasideg ka kini Christ di adaywam dijay mangigaw-gawit kinyam. Something kasi batikayat na sa hunde ito. And pakatlo, agbiag kan babayan iti espiritu. Kita ag isunat at how to really live in the level of the Spirit is dapat ada iti manifestation, iti working ni Holy Spirit kanya tayo. So dahil kakabsat, kat makita kanya tayo talaga that we are living in the Spirit, we have to manifest it. Okay? Di tayo love, joy, peace, anything about di tayo qualities ni Holy Spirit. Sige kakabsat nga rod, that is the summary of our discussion tonight. Ayabak mga rod ni Sis Alice tapno i-share na nalipatak sa Ilocano na kakabsat. I-share na iti word ni God, especially kada kitay mag-agdong-dungay kita sa mabundawan. Sis Alice? So, naimbag man nga rabi iyon kakabsat, ket kayat ko man nga rod alan eti nga kanito, nga i-share kada kayo iti ebanghelyo iti Diyos, babaen iti bersikulo, umuna nga Pedro 3:18. Kinuna iti sao iti Diyos, na minsan anatay ni Kristo, amay paay iti amin, tapno mapakawan digiti basbasol tayo, natay tinalinteg na tao, gapu kadigiti nakilo, tapno yasidig na tayo iti Diyos, napapati ti bagingem na pagungar iti Espiritu. So naglawagan met deti nga bersikulo kakabsat, nga iti nakatay ni Heso Kristo iti cross, ket naisalakan tayon, ket napakawan amin nga basol tayon. Ngem, hana nga kayat na sauen, nga no napakawan tayo kadigiti basbasol tayon, ken no nalasat tayo iti patayen, ket mabalintay nga agtultuloy ulit nga agbasol.
Ta naglawagan kakabsat, nga ti siya sinuman nga nangawat ken Heso Kristo, nga pudpudno iti biyag na, kas Diyos ken mangisalakan iti biyag na, ket hana nga rod hayaan, nga i-desire na pay iti agtultuloy nga agbasol, wenno i-desire na nga marugtan manen iti nadalusanen. Ket kakabsat, masapul tay nga rod nga ay iti biyag tayo ken Heso Kristo, nga nalinteg, nasantuan, ken nakaayayo it kanyana. Tangamin, awan ti adda iti silaw or awan iti nangawat ken ni Heso Kristo nga agbiabiyag pay lang iti kinasiknget. Takinunana iti sao iti Dios iti 1 John 1:6. Kung sinasabi nating tayo'y may pakikiisas sa Kanya, ngunit namumuhay naman tayo sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay ayon sa katutuhanan. So naglawagan met deti nga bersikulo kakabsat, nati siya sinuman nga nangawat kini Heso Kristo, pero agbiabiyag pa rin iti kinasipnget, ket sweet-sweetiken na lang iti bagina, kinhan nga ibiyabiyag talaga nga pudpudno iti biyag na kini Kristo. Ket itatta nga rod kakabsat, awisen kay nga rod man iti maysa nga kararag, no sika ket hamupay talaga pudpudno nga inawat ni Heso Kristo iti biyag mo, or hamupay talaga naawat iso na iti biyag mo, or si kaket agtultuloy pa lang nga agbasbasol. Ket deti nga kararag, ket saan nga patingga na lang iti bibig, no ket diin sa puswan deti nga kararag kakabsat. So awisen kayo nga rod tagkararag tayo. Amaming nga managayat, aminit nga managbasol nak, ket agbabawi na kadigiti amin nga nagbasula. Dumawdawatak, iti pamakawan mo, tamamatinak nga ni Heso Kristo ket natay, gapu kadigiti basbasol ko, himnagungar metlat may 3 nga aldaw. Ita nga oras, agdesisyonak, nga pudpudnok nga awaten, ni Heso Kristo, akas Diyos, ken mangisalakan iti biyag ko. Agyaman akmet, iti baro nga biyag, nga impaay mo, babaen iti Espiritu Santo, ken ti panapakawan kadagiti basbasol ko. Dati ti kararag ko, babaen iti nagan ni Jesus nga apumi. Amen. Amen. Thank you so much, Kabsat, for sharing that good news to everyone. Sige nga rod kakabsat, intay matinjay, announcements tayo. Dati kat pamalagi yung kakabsat na anyaman dagitay. Maliplipatan tayo usually aya. So for our schedules, we have our lifeline. That is every Wednesday at 6 to 7 p.m. kakabsat, palagip lang. It is in the same page kabsat nga pagbubuyaan tayo ti lifeline topic review, which is conducted from Monday to Saturday. We also have our DIPF or our day in prayer and fasting. That is first Saturday of the month. Kamakan conduct kakabsat. Freedom in Christ monthly. So matatakabsat, we have it on March 26. So Sunday worship service, it starts at 8:30 to 10 a.m. Let's pray kakabsat nga anang maayos digiti technicalities tayo aya, digiti kanayon nga manggulgulo no ka, whether it be face to face or live. And our PSOL class kakabsat or post FIC class, that is every Sunday at 1:30 to 2:30. So that is just a reminder, we have to really be aware of this kakabsat. Aya, sige aya bak mga rod ni Sis Shane or adding Shane for the closing prayer. Shane? Sige, let's close this in prayer, kakabsat. Father God in heaven, Lord, thank you for this time nga paay mo kanyami, tapnon ti kasjay ket adal manen kadagiti sasaom. I thank you met kadagiti kakabsat, Lord, nga nagdengeg itang arabii, and even met da kami nga panelists nga nag-share met kadagiti revelations nga naggapo kanyam, Lord. Ket idawdawat ko nga sika ko maiti patuloy nga mang-bless lang kanyami, Lord, nga haan lang nga agsardeng ditoy iti panakaamam mo mi kanyam no ket di itugot mi dagito nga na-learn mi, Lord, tapnon ti kasjay ket mas umununeg pa iti relationship mi kanyam. Sika ko ma, Lord, iti patuloy nga mang-bless iti biag iti bawat mesa kanyami, and idawdawat mi amin detoy iti nagan ni Apo Jesus
In Jesus' name, amen. Amen. Okay. Sige, any last word, kakabsat? Baka dati kayo pa yung ibaga. Okay. So that ends our Lifeline topic review. See you again next time, kakabsat. Alakat ag kaway-kaway kay matan kakabsat. Makita na kayo. Bye. Okay. See you again next Bye, time. everyone. God bless you. everyone. Bye. God bless. Bye-bye.